Hi, Lian. Hi, Gram. Lian. Fish. Punta kami sa Ocean Park, guys. Happy anniversary. Say cheese. Lian, say cheese. Swimming, swimming. Hindi ka mag-swimming. Dito ba? Ba entrance? Api, shark. Shark! Oh, lakad ka. Picture Picture ka sa sharks. Dog Okay. Lian, lakad. No. Oh, kaya ba't na bibili tayo? Shark. Shark, mamaya. Shark. Mamaya pagpauwi na tayo. No. Tara, tara. Tingin muna tayo ng shark. No. Lian, hi ka sa kapatid. Mr. Frog. Yan dito ka. Dami pagkain. Lian. Malapit. Tayong dalawa, simple tayo. Lian. Lian. Fish. Takutin. Lalakan yung fish, Lian, eh. Inihaw. Tingin tayo dito, mami. Ano yung fish? Picture. 1, 2, 3. Yeah. Look at this fish. It's a fossil. Hello. Hello, fish. Lian. Bye-bye. Lian, oh. Picture ka, Lian. 1. Ikaw, laki oh. Laki oh. I don't want to get near. Wala, takot yun. Lian. Fish, oh, Lian. Ayaw niya sa akin, boss. Akin na. Akin na. Yan, no?
the fish? Ano daw isda to? Wala dyan ah. May talik. Nasaan yung fish? Wala kang lalagyanan. Anong isda yun? Pampano. Sa baba. Laki na, ayun o, nasa taas na yan. Wow. Ito pala yan. Thanks, ma'am. Ayan.
Picture ka sa fish. Thank you. Ate, wait lang. Baba mo siya. Si Lian, ayaw magpababa. Hi ka daw. Hi, Lian. Iba na kabit ka daw? Oo. Ni, ano, albibiditis. May anak na daw kayo, iba na? Yung kapatid. Malamig, malamig. Malamig dito guys. Sa Antarctica na tayo. Kasama ba yun? Oo ba? Lian, Lian, ayun o. Hi, fish! Ito yung penguin ko. No. Ayun, Lian o. Lian, Lian. Lian. Kiss, kiss. Picture tayo. Likod, tusok mo na lang. Ako. Laki ng ulo, Lian o. Iguana. Ano pa masasabi niyo sa field trip? Shy. Nakangalay po. Ayaw po maglakad ng pan-alaga ko. Ito, palaka Lian o. Frog o. Hi, frog. Hello. Kakak. Pacman frog. Di ba walang laman? Ito, lizard. Ayan o, spider o, Lian. Spider. Oh no, spider. Ano pa, spider. Dito. Oh, may spider! May spider! Around to the... Spider! Ah, may tawa.
Hello. Hi, lizard. Green. Green. Very good. Green frog. Frog mo ang Makak. sipon. Ano to? Frog din? Frog din. Tagol. Ito, laki uli yan, oh. Wow. Loki. Dito tayo sa daga. Ayun, no? Ito dito. Ayun. Nandun naman tayo sa mata. Uminom siya ng water. Oo. Snake. Bagong ano lang siya, bagong yung tanggal ng skin. Tulog, boss. Pagod, guys. Magkano binayaran mo lahat-lahat? Sili yan naman. Baka malaglag. 4 minutes na lang. Mami, tara dito. Okay, picture na. Bye bye bird. Bye bird. Bye bye. Quack quack. Quack quack. Quack quack. Quack quack. Quack quack. Tawag bird. Tawag mo. Hi bird. Ayan o. Watch ka muna. I-video natin yung ano. I-video natin yung lizard. Ayaw mo. Yan, yan. That allows them to detect rays during light. They will smoke more small towers and heat. Ayan na guys. Tapos na guys. Bakit naman?